Ehón añára cúaric mani ki? Cúaric goríbo de hone, cúaricor malik honnúa, har hók maze goríbo de, duniyar cúaric hondilla, akérotor cúaric hondilla, yá bade akérotor maze hon hon zagar maze cúaric ókkol asé de, iín bekkún failam. Arekkán ciz asé, yían asé, yían óiye de ki, cúaricor asbab, hon wozar zoriya cúaricor hókdar bone de. Woza iín ki ki? Sobob iín ki ki? Cúaricor asbab hín ki ki? Ek nombor asé de ki touhide háles, at-touhidul háles, pakka iman, pakka touhid. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu zettót sual goijjé, "Man as'adun nasi bi shafa'atik?" Tuáñr cafaator hókdar honnúa, tuáñr cúaric loiyóre beci faida goríbo de íba honnúa, beci kúci táibo de íba honnúa, en hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbik." Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e areggwá hádisor maze hoiyé, "Shafaati liman yashhadu an la ilaha illallah mukhlisan yusaddiquhu qalbuhu wa lisanuhu. Yusaddiquhu qalbuhu lisanahu wa lisanuhu qalbahu." Añár cúaricor hókdar uba ze niki la ilaha illallah Muhammadur Rosulullah, touhidor gobá dibo. Ar híbattu héçe zeén muke hoór héndilla dilot biccác táa foribó, zeén dilot biccác asé héndilla muke hoó foribó. Manúic íba añár cúaricor hókdar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde ekkán. Tóile ek nomboror maze touhid óiye de cúaricor hókdar bonibar woza. Dui nomboror maze Kuran Korim, yáni Kuran Corif, Kuranore beci beci telawot goron. Kuran, monga Kuran kiniyóre, beci high printing yatoba high saba ola Kuran kiniyóre, góror maze zuzam bandiyóre, masa uore tuliyóre no, yatoba Kuran híba bec monga Kuran kiniyóre, cúndor gorí hefazot gorí rakón no, cúndor ola kinon no, dhoilla boçoilla cókol ola Kuran kinon no, Kuranore telawot goron. "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde, tuáñra Kuran telawot goró, Kuran Corif íba kiyamotor maçor maze foroiyalla cúaricgar boniyóre aibó. Yá bade hás gorí Kuranor bútore ziba sura Tabaraka asé, híbar babote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e hoódde, "Inna suratan minal Qur'an 30 aya shafa'at li rajulin hatta ghufira lahu wa hiya suratu Tabarakalladhi biyadihil mulk." Kuranor maze en uggwá 30 ayat ola sura asé, zibaye íba foroiyalla buliyóre etú foijjonto cúaric goríbo, yahá tak ke íba guná maf ói zagói foijjonto. Tin nomboror maze as-siyam, yáni ruza. Ruza óiye de héndilla touhid ar de Kuran telawotor dóil cúaricor hókdar bonibar woza, sobob. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "As-siyamu wal Qur'an yashfa'ani lil abdi yawmal qiyamah." Yaqul, "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil abdi yawmal qiyamah." Yaqulu as-siyam, "Ay Rabb, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar, fashaffi'ni fihi." Wa yaqulu al-Qur'an, "Mana'tuhu an-nawma bil-layli, fashaffi'ni fihi." Qal, "Fayushaffa'an." Kuran ar de ruza kiyamotor maçor maze cúaric goríbo. Ruzaye hoóbo de, "Ya Allah, añí ibáre dinor maze hána ar de héndilla kúci acittú ruki rakkílam. Añáre híbar hókkor maze cúaricgar bano." En hoói ruzaye Allattú sual goríbo. Kurane sual goríbo de, "Ya Allah, añí manúic ibáre raitta gúm zaito no di. Raitta cánti gorí gúm zaito no di. Yáni híbaye añáre telawot goijjé. Añáre íbar hókkor maze cúaricgar bano." Hétunor maze Allah taalaye e Kuranore ar de ruzare manúic inor hókkor maze cúaricgar banaibo. Sair nomboror maze Modinar maze táki faron, Modina Córifor maze, yá bade Modinar maze moot on, yíano cúaricor sobob bonibo buliyóre uggwá hádisor maze aiccé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "La yasbiru ahadun ala la'waiha fayamutu illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawmal qiyamati idha kana musliman." Yáni ze manúic niki Modinat táibolla buliyóre struggle goríbo, Modinar maze moribólla struggle goríbo, añí hoóde híballa cúaricgar hísafe kiyamotor maçor maze aiccúm. Fañs nombor or maze cúaricor wajár bútottu, cúaric gorá zaibar wajár bútottu, الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وطلب الوسيلة له. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore beci beci durud foron, yá bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamolla Allar hañse wosila magon. Toi wosila mage hoódde híanore kessú maincé golot tabir gore. Ya Allah, añáráre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor wosila loiyóre yián gorí do, uán gorí do, en hoiyóre. Yián hono آت محمدا الوسيلة hoiyóre zibá azanor duar maze asé, yiánor mani no. Azanor duar maze ze ekkán mani asé, آت محمدا الوسيلة, wosila mani jonnot. High class or ze jonnot asé, jonnot yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallam magibolla hoiyé de. To Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore bec bec durud foron, yá bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamolla buliyóre al wasila hoóde jonnot yián magon, yiáno Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúaricor hokdar bonibar woja. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, إذا سمعتم المؤذن, tuáñra zeéñtte muazzin azan dedde fúniba, فيقول مثل ما يقول, zeéñtte muazzine zeén hoó eén hoódde óile, ثم صلوا على، فقولوا، إذا سمعتم المؤذن, zeéñtte tuáñra muazzine azan dedde fúniba, فقولوا مثل ما يقول, toi muazzine zeén zeén hoó, eén eén hoó. ثم صلوا علي, yá bade añár uore tuáñra durud bejo. فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا, ze añár uore ekbar durud bejibo híbaye, híbar uore Allah taalaye 10 bar durud foóñsaibo. ثم سلوا الله لي الوسيلة, yá bade Allah taalattú añálla wosila mago. Yián mani ki? Hádis íbar maze ódode Allah taala, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyan gorí der, فإنها منزلة في الجنة, wosila hoódde yián jonnotor ekkán tabaka, jonnotor uggwá class. لا ينبغي إلا لعبد من عباد الله, ze jonnot gán Allah taalar bonda ókkolor bútottu serof ekzone faibo de. وأرجو أن أكون هو. Ei jonnot yiánor hokdar íba añí óiyum buliyóre añí acá gorí, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde. Tóile ei wosila hoódde jonnot yián halla mago, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamolla mago. فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة. Ze niki añálla wosila hoódde jonnot yiánor dua goríbo Allar hañse, حلت له الشفاعة. Híballa buliyóre cúaric jaiz ói giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúaricor hokdar boni giyé goi. Yá bade só nombor or maze ze manúic, ze maincór jonazar maze beci manúic házir óibo, tóile manúic hín íbar hókkor maze cúaricgar bonibo. Hádis or maze aiccé de, ما من ميت, eén honó murda nái, تصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون له إلا شفعوا فيه. Eén honó murda zibar jonazar maze 100 foijjonto zodi ki óiye de óile, manúic házir óiye de óile, héttar maze manúic hínore íbar hókkor maze cúaricgar bana zaibo, manúic híne e murda híballa cúaric goríbo. Háñt nombor or maze bec bec nomaz foron. Bec bec nomaz foron mani Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañse uggwá maincé dua, uggwá manúic zai bade hoódde, uggwá maincé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hédmot goijjé. Íba óiye de ki Rabi'at ibn Ka'b al-Aslami. Hédmot gorí baade hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fusár lodde, "Sal, fusár goró, añáttu kessú mago." Toi íbaye hoódde, "أسألك مرافقتك في الجنة." Añí jonnotor maze tuáñr sáñti óibolla sair, jonnotor maze tuáñr fúañti óibolla sair. Te hétonor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "فأعني على نفسك بكثرة السجود." Sójida bec goríyore, sójida ókkol bec gorí añí ekká tuáñre modot gorí fari fán goró. Yáni manúic híbaye zettór maze, sahabi híbaye zettór maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Añí jonnotor maze tuáñr sáñti óibolla sair." En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, "Thík asé, tóile tuáñttu arekkán modot gorá foribó. Híyan ki, tuñí sójida bec bec goró, nomaz bec bec foró. Tóile nomaz bec bec foille añí tuáñlla cúfaric gorí faijjum, cúfaric bec goille tuñí añár fúañti jonnotor maze ói faribá." Tuñí añáre sójida bec goríyore, yáni sójida bec gorón mani nomaz bec foron, nomaz bec foríyore añáre modot goró. Tóile e háttán cis, iín óilde ki cuaricor hókdar bonibar woja ókkol. Oke, akérittu arekkán mosola yían óilde ki, zedún mumen asé, iíne de cuaric gorí faribó. Ere en hodún mumen ókkol asé, ziíne cuaric gorí nofaribó. Híinore cuaric goríballa Allah taalaye pawar hían nodibó, cuaricgar boniballa ejazot nodibó. E manúic ín honnún, híin óilde ki, ze tará duniyair maze beci laanot gore. Yáni ezzon ezzonoré tore Allah laanot ók, tor uore ita laanot ók, en hoiyóre beci laanot gore ar ezzonoré, e manúic ín cuaricgar boni nofaribó. Lekin en hodún laanotor dua asé, boddua, ziín niki Kuran hádisor maze already aiccé. Híin ere bútore nogolibó. Zeilla niki ze zurbong asé, zurbong asé, yátoba ar zonor así de, híbare laanot, íbar uore Allah laanot hoiyé, "Laanatullahi ala zalimin", zaliminor uore laanot. Tóile honikka zodi zaliminor uore laanotor dua gore dóile, héttar maze manúic íba ere zeggúa laasottu cuaric gorí nofaribó hoiyé dua, héçe tole nogolibó. Héndilla oinno oinno ciz ókkol asé, laanotor dua goijjé de, héndilla ziín Kuran adde hádisor maze aiccé, híin baade ene añárar general adde daily life or maze ze maincé beci laanot gore, tor uore Allah laanot, o tore Allah laanot, ore Allah laanot, en hoi zodi ze maincé beci laanot gore, e manúic híine kiyamotor maçor maze cuaricor hókdar, sorry, cuaricgar boni nofaribó. Tóile eddúr loiyóre añárar episode furaiyé. Allah taalaye bekkúnore cuaricor hókdar bonibálla, yá baade cuaricgar bonibálla, ar cuaric goríbar, yátoba cuaricor hókdar bonibar ze hodún amol ókkol asé, amol iíno bec bec goríbálla buliyóre toufik douk. Añárar aijjar hálka ahérittu ekkán hotá loiyóre añí fura felaiyum, yían óilde ki, cuaricor malek zettót Allah taala serof ekzon, hé hísafe añárattu cuaricor sowal, cuaricor dua direct Allar hañsé gorón sa, ya Allah, añár hókkor maze Muhammad sallallahu alaihi wasallamore cuaricgar bano, ya Allah, añár hókkor maze mumen ókkolore, nobi ókkolore, cóhid ókkolore cuaricgar bano hoiyóre direct Allattu añára cuaricgar ar zonore banaibálla magiyum de. Añára honódin Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu cuaric yían direct híbattu no magiyum. Ya Nobi, añár hókkor maze tuñí cuaric goijjó, añálla buliyóre tuñí cuaricgar boinno, en hoiyóre Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hóborot zai, yátoba algualotti héndilla dua gorón, hían torika no, usul no. Usul óilde ki, Allah taalattú magon, ya Allah, añár hókkor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore cuaricgar bano, en hoiyóre. Toi eddúr loiyóre añárar aijjar hálka hótom óiye. Añí ahéri mosola yían onoráre arekbar barbar hoiyí, héndilla arekbar yad gorai diyóre aijjar hálkara incállah fura felaiyí. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.